Viia le Atua i lenei itula o lenei foi aso, tatou toe feiloai foi i luga o peau galugalu o le ea, ia, i le tatou polokalame masani i aso Lulu taitasi, ia, o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, faamalulu atu i tatou paaga masani, aemaise foi o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu pele o Samoa, tafa e fia o lenei kelope, ia, o atunuu o lo o ee ma papaaao ai lo outou mamalu, ia, ona o le le maua foi o se tatou avanoa i vaiaso e lua ua tuanai atu, ia, ona o nisi foi o fuafuaga, ia, aemaise foi, ia, o le le atoatoa o le malosi i le tino. Ae faafetai foi i le Atua i lana faamalologa, faafetai i le Susuga ia Pastor Mike, aemaise foi o Sarah, ia ma le tatou aiga o le Global Kingdom TV, ia i lo outou tatalo, ia lea ua tatou toe fesilafai ai, ia ma maua ai lenei avanoa, ia tatou te toe i ai faatasi i le tatou polokalame e viia ai le Alii. Faafetai foi i nisi foi o matou ekalesia, ia o nisi foi o aiga o maua ma le tina, gata foi lea, ia o auauna a le Atua ma faletua, ia o matou matua taitai uma lava, ia aemaise foi o nisi o paaga masani ma nisi o paaga alaleo, ia ae le gata foi lea, ia o si a matou aoga Tusi Paia, ia viia le Alii ma tama ma teine aoga uma lava, o e latou te silafia lou nei tagata, aemaise foi o le tina, ia faafetai i lo outou tatalo, ia lea ua tatou toe fesilafai ai, ia i luma o nuu ae le o tua o nuu, i le alofa faasoasoa mai o le tatou Tapaau, le tatou Matai Sili i le lagi. Ofo alofa ma faatalofa le polokalame ia te oe i lenei aoauli i Niu Sila nei, Aukilani i Niu Sila, ia lea ua 24 minute ua tea ai le itula e 2 i Aukilani i Niu Sila nei. Ia, viia le Alii, malo le folau i lagima, malo foi le soifua maua, malo le faapalepale, malo le faatoatoa, malo le lava onosai, aemaise lava o nai tama ma nai tinā matutua, e gata foi lea o le paia o le aufaigaluega, ia i meaalofa a Iesu e lima, ia po o le aufaigaluega a le Atua, ia i tofiga e lima, ia o le au aposetolo, perofeta, faiavagalia, ia o faifeau, po o leoleo mamoe, po o auauna a le Atua, po o susuga i faafeagaiga, ia ma le vaega lona lima, ia o susuga i faiaoga o le Tusi Paia. Le faagaloina ia le au misionare, aemaise foi o e lagi viiga, tā ma pese viiga o le Atua, ia ma i latou uma lava i totonu o Ekalesia taitasi. Ia viia le Alii, aemaise o le loaloa, ia mai lava i mauga tetele, ia seia paia mauga iti. E viia ai le Atua. Ae o lenei afiafi o le au tatalo, ia ona tatou o lea i se tatou faasoa mai le upu a le Alii. E lelei lena na tele ai tatou tala, ia e manaia lava le upu a Iesu. Le Alii e le Atua, matou te faafetai ia te Oe i lenei foi avanoa ua matou toe maua, aemaise foi le Atua o ou tagata, o paaga masani a le faugagana o le Malo o Isaraelu, gata foi lea o le alaleo o le Global Kingdom TV, aemaise foi le Atua, ia o aso lulu taitasi faapenei, ia viia Oe faavavau, lea ua matou toe maua le avanoa tatala, ua e faapena le Alii ona e faataga ai i matou le auaunaga, aemaise foi le Atua ua e faataga ai matou o au auauna e faapena ona talatalanoa i lou finagalo, aemaise o lau upu lea le Atua, talo ia agalelei mai lou mana, lau faauuga i le amataina o lenei mataupu, aemaise foi o le ogatotonu seia oo atu i lona faaiuina, talo faamanuia lau auauna ia Pastor Mike, aemaise o Sarah ma le nofoaalo ma le Ekalesia ma le alaleo nei, aemaise foi o le maua galuega faitoalua, toatolu ai ma le agaga o lau afio, ia faamanuia foi le loaloa le Atua o ou tagata, o e ua maimoa mai, o e o le a faapena ona maimoa i se taimi o i luma, ia agalelei lau afio. Le galo si o matou atunuu pele o Samoa i lenei tatalo i ona taitai, aemaise o le loaloa le Alii e, Ia alofagia e lau afio, faamanuia lou nuu o Isaraelu, faamanuia le Atua i Niu Sila nei, aemaise o Ausetalia, o Hawaii ma Amerika, le lalolagi atoa le Atua, ia agalelei lau afio. Faamanuia mai matou lo matou Alii i lenei afiafi, ia amata e oe lenei mafutaga seia oo lava i lona faaiuina, faamagalo foi so matou sese, a ia ia te oe le viiga e faavavau. Faafetai Agaga Paia i lou fesoasoani mai ma lau faauuga. Amene ma amene. O lenei afiafi po o lenei foi aoauli, ia lenei foi aso, ia o le faugagana o le Malo o Isaraelu, lea ua tatou i ai i le lua nofoaiga tupu mataupu e 13, fia sosooina le mataupu mai le last time, ia po o le taimi mulimuli sa tatou feiloai ai i luga o le tatou polokalame. Faatalofa foi i nisi ua faapena ona tatou i ai i lenei itula o le polokalame Viia le Alii. Ia, o le E i ai se faaupuga faapea e fia talatalanoa i ai ona e faatatau lava le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu po o le tuulaau mai o le Malo po o le taulogologo mai o le feau o le Malo o Isaraelu. E le gata la i le upu Isaraelu itself, aua o le upu Isaraelu i lona sapelaina lena, a, na ua i luga i le, i le, i le tatou screen i le faa-Samoa, o lona sapelaina i le faapalagi ma lona sapelaina i le gagana Eleni ma le gagana Eperu na amata ona tusi ai le Tusi Paia, lea lava e masani ona ou faamanatu atu, ia, e toe faamanatu atu foi, ia, aua lava ia le silafia, lo outou silafia ma lo tatou iloa, aua a tatou iloa se mea ma tatou maua lea o le fiafia, a tatou iloa ma malamalama, maua lea o le fiafia. Mafua i se a? Aua o le iloa ma le malamalama ua maua e le tagata le poto ma le atamai. A maua la e le tagata le poto ma le atamai, mea le tala o le Tusi Paia, e faafeao ai tatou. Lona uiga e faafeao ai tatou, lona uiga e na te taitaiina i tatou. E taitai la i tatou e le malamalama. E taitai i tatou e le malamalama, e le gata i le malamalama o mata, o le malamalama o taliga, o le malamalama foi o le gutu e tautala ai tulou, ma le malamalama o lima ma vae ma mea uma lava, e mafua mai ai se a? Aua o mea uma na e na te avea le atamai ma le poto, ia ma le malamalama foi, aua o le isi uiga lena e na te avea i le mafaufau, ona faatupu lagona le i le mafaufau, tupu ai le fiafia o le mafaufau, a, ona toe kiliva mai lea e le fiafia na, ma toe kiliva mai ma toe pasi mai e le mafaufau, e toe pasi mai itutino uma lava o le tagata, ona maua ai lea o le malosi o le tagata, a, e viia ai le Alii, ae ona tupu ai pea lea o le olioli i totonu o le loto o le tagata, pe afai la tatou te tuu mai ia i mea uma lava faapena, tuu mai loa laia i le upu a le Atua, aua o le upu lea o le upu faauuina, o le upu faaleagaga. This is the anointed, the anointing word of God. O le, this is the spiritual word of God. And this is the spiritual food for our spirit. Because this is the word of God. The word from God. Ah, o le Tusi Paia muamua lava, Samoa ma le sila maimoa mai, ae tatou te le i o le tatou mataupu. O le Tusi Paia muamua lava, na tusi e le Atua. Fai mai le tala Tusi Paia, na tusi e le Atua le Tusi Paia muamua lava, na tusi i le tusi lima a le Atua, po o le tusi aao a le Atua, o le Atua lava na tusia le Tusi Paia muamua lava. O le Tusi Paia muamua lava, la lava e talitonu ai tagata Isaraelu i le taimi lenei, tusiga e lima a Mose, po o tusi e muamua e lima o le Tusi Paia, po o tusi e lima o le Tulafono, po o tusi ua taua o tusi o le Torah, po o tusi ngā le Pentatuka. Pentatuka ngā e sau i le upu Pentagon. Nonga uiga o le e lima sides, e lima la tusi o le Tusi Paia a Isaraelu, o i ai le talitonuga mai tusi ngā na tusia e Mose, tusi a le Kenese, Kenese, Esoto, Levitiko, Numera, Teutenome, o tusi ngā e lima, Pei ona ou fai atu, o tusi paia ngā i le tu ma le aganuu faa-Eperu, ae oo mai lava i le taimi nei la talitonu i ai latou. Fai mai loa ia, na e lava i totonu i nai tusitusiga a Mose, fai mai o le taimi muamua lava na tusi aao e le Atua le tusi. Peitai le malamalama lava le tala ina ua sau Mose ma papamaa e lua le Tulafono, e le ni papamaa na tusi e Mose, papamaa na tusi aao e le Atua na aumai e le Atua. Sau lea o Mose aumai i lalo i le nuu, ese mea la ua tupu i le nuu na vaai e tama lea o Arona a, ia lea ua sisiva atu ma fai le tupua i le tupua le tamai povi i aulo i mea na omai ma aumai mai Aikupito. Leaga tele mea e omai tagata ma aumai Aikupito, o mama aulo ma filifili aulo ma kaukaliga aulo ma aoao uma mai, ae le o se manaoga o se tama po o se faitaulaga po o se ositaulaga o Arona, o le manaoga o le nuu. Ae na omai ma omai, leaga tele mea e omai ma aumai mai Aikupito. Leaga o Aikupito, fai mai le Atua, Mose fai atu i lou nuu a, e o pea i luma, leaga o Aikupito na e latou te vaai atu ai nei, latou te le toe vaai ai e oo i le faavavau. So o le manaoga la o le Atua, ae le i amataina le tatou mataupu Samoa ma le silasila mai, manaoga o le Atua, aua tatou toe tepa i tua nei tatou liu tupua masima e pei o le avalota, a, aua tatou toe tepa i tua leaga e le aoga tua mo tatou. The past is the past, and it is not for us, it is always, it is gone. Ua alu le tuanai, ua alu Aikupito, a lea na ua tupu le mea lea pei ona ou fai atu ai. Sau lea o Mose, ako i lalo papa maa e lua, fai mai lea o le Atua, Mose, koe sau i luga nei, koe sau ka faafesagai. Sau lea fai mai, o le a le mea ua ia fai atu lea o Mose i le mea, a, fai mai lea o le Atua, tago la oe koe fai nisi papa maa se lua, ma e tago e koe kusi upu ia, upu ia, upu o le Tulafono. So, o le vaega la na, pei ona ou fai atu, o le taua o le upu lea Isaraelu, koe kakā mai la tatou i totonu o le tatou mataupu, ona o uiga uma o le upu ngā pe a tago e suesue, o le iai o le Atua iā tatou. O le iai o le Atua i mea e fai. O le iai o le Atua i au fuafuaga. O le iai o le Atua i lou taeao, aoauli, afiafi ma le po. O le iai o le Atua i lou po ma lou ao. O le iai o le Atua i lou aso gafua, aso lua, aso lulu, aso tofi, aso falaile, aso toonai, aso sa. A, aua na, aua na, na seiloga e oo i le aso sa, faatoa taumafai tatou e aumai le Atua, pe tatou te o foi i le Atua, ma tatou iai faatasi ma le Atua. A o le aso gafua e oo i le aso toonai, e pule ai lava le tama a le loomatua. A, leai, o le uiga tonu lena o le upu, o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ne i toe tuufesili foi tatou, me i ai foi se isi e fou mai le polokalame, aisea mea ua fai mai ai e le la faifeau ma le la aualii lea ituaiga polokalame faapea? Leai, o le tuutuulaau atu, o le taulogologo atu a le igoa po o le suafa lea Isaraelu, a, po o le polokalame e faatatau i le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ona o le Malo o Isaraelu lea ua ou amata atu i le, i le, i le mea faigofie lava o le uiga o le upu Isaraelu lea e te silasila mai ai, ia lea na ou tau faasino atu i luga faapea. Ia, a, silasila mai ai i luga o le screen, le uiga o le upu Isaraelu i se pelaga uma lava i gagana eseese le ia i gagana a le atunuu, i atunuu uma lava, pe afai e te manao e te alu suesue, a, o le uiga o le upu Epelu na, na liliu mai ai le upu lea faa-Samoa Isaraelu po o Israel, o le uiga o le upu na, o le iai o le Atua. A, iai o le Atua. Na ou lauga i le Aso Sa, oi i le, i le Aso Toonai i le matou Youth Combine sa fai, na ou fai atu ai, Invite God in whatever you do, or allow God to move, allow God to help and to build, allow God to do everything. A faataga le Atua, le Atua la lea, lea ina i ai le uiga o le upu lea Isaraelu, a o le iai o le Atua i totonu o tagata Isaraelu, totonu o le nuu o Isaraelu, so as we, so as us, e manaomia le iai o le Atua i totonu o i tatou. Ona o le mataupu lea o le a ou talanoa ai, e i ai le tala faapea e amata ai le tatou polokalame, o le nuu o Isaraelu pei ona ou fai atu, o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o tagata Isaraelu, o tagata na filifilia e le Atua, tulou, o tagata o le nuu o le Atua, o tagata na filifilia e le Atua, no. The people of Israel or the Israelites are the chosen people of God, the chosen nation of God. God chose them. E le i filifilia e se isi Isaraelu, na filifili e le Atua pe a e faitau i ai i tusitusiga ia a a Mose pei ona ou fai atu. Fai mai le Atua iā Mose i le tusi a le Esoto, Fai atu iā Isaraelu, o i latou o lou nuu, o latou ou tagata, a o a'u o lo latou Atua. Moses tell the people of Israel or the Israelites, They are my people and I am their God. I am their God. Lona uiga la, o le nuu lea, o le nuu na filifili e le Atua. Filifili. Na patino mai lava le sau a le tala a le Tusi Paia, a, i le tusi ga a le Esoto pe a e fia maua, patino mai lava le sau o le tala a le Atua, o le nuu lea o lou nuu, o a'u o le latou Atua. That's it. Muli muli mai isi ituaiga faaliliu uma lava o le Tusi Paia i le taimi o le Feagaiga Fou, ina ua taunuu le polomisi a le Atua. O ai na polomisi ai le Atua? Na polomisi lava le Atua, o God promised to his people, not other people, to his people, his chosen people. Lea na polomisi mai ai le Atua le folofolaga o le tama lea o le folofolaga iā Aperamo, le tamā o le au faatuatua, totonu lava o Isaraelu, o Aperamo o le Isaraelu, tulou Samoa, e le o se tamaloa Samoa, pe le se tamaloa Maori po o se tamaloa Toga, o le tamaloa Eperu, o le tamaloa Isaraelu. Lea la na folafola i ai le Atua, o le faamanuiaga foi la o tatou Samoa ma atunuu uma lava o le lalolagi, e mafua mai ona o le polokalame a le Atua. O le polokalame la a le Atua, o Lona nuu lea o Isaraelu, e manuia ai nuu uma lava o le lalolagi. Ae le i faapea mai la le Atua, e i ai se tusitusiga a le Tala a le Tusi Paia, a faapea a au le manuia i nuu uma o le lalolagi, faataitaiga la o a'u, leaga o a'u o le Samoa, a au le manuia, ona ou faatautee lea ia, ia Isaraelu. A au mai le manuia ia te au, ona ou faaleaoga lea o Isaraelu. A au mai le manuia ia te au, ona ou faagalogalo laia o le tala a le Atua ma le plan a le Atua. Who we are to go against the plan of God. The plan of God, please leave the plan of God alone. Leaga o le plan a le Atua, e le keikei i oso mai le salvation, e le keikei i oso mai le faaolataga iā tatou. Na oso mai le faaolataga iā tatou ona e tāua i le Atua le nuu lea. La i ai totonu o le Tusi a le Roma, a, e i ai le taimi e iloa ai ma pupula ai mata o Isaraelu, fai mai ona suddenly, suddenly turn to accept salvation or to take Jesus as their personal Lord and Savior. So o le plan la nga a le Atua, tatou te le faaleaga ai Samoa faamolemole, a, e, tatou te le faaleaga i le nuu o le Atua, ona o le ke stick lava la au ia e le gata le polokalame ua atofaina e le Atua ma le Susuga i le Alii Pule, aemaise foi o le polokalame a le Atua o lo o i totonu o Lana Tusi Paia. So, so se tagata lava la e na te pei e le, e pei e faatauagavale lana aoaoga ia ma ana mea uma e fai i le nuu lea o le Atua, e le i malamalama atoa lena tagata i le fuafuaga ma le mataisau ma le poto o le Atua. Ne Samoa ma le sila maimoa mai o le faugagana lea o le Malo o Isaraelu, leaga lea ou te taumafai ae le i oo i tatou i le tusi faitau. A, masalo tatou te oo loa i le tatou tusi faitau ona uma loa lea, a o lo o galue mai le mana o le Agaga Paia o le Atua ia te au e avea ai lenei avanoa ou te taumafai ai ou te talatalanoa atu as a Bible teacher and as a man of God, called by God, servant of God. I'm not here to tell you about myself. I'm here to tell you about God. Le plan a le Atua. So e le mafai la ia te au lava ia, tuai ia nai isi auauna a le Atua ou te le faaleaga, nai isi faiaoga ma nai isi tagata, a o au lava ia ma lou talitonuga atoatoa mai lou Atua, e le mafai ona ou faaleaogaina fuafuaga ma plan a le Atua, lou Atua, a, i le uiga o le upu Isaraelu, aumai le Atua faatasi, Ou te le mafai ona ou faaleaga i le feagaiga tuai, ou te le mafai ona ou faagalogalo i le feagaiga tuai. A faagalogalo le mea na ou iloa mai ai lou faaola. Na faagalogalo le mea na amata mai ai le fuafuaga o lou faaola, le fuafua, le folafolaga o lou faaola, a, le, le, le fuafuaga mai ma le fausiaina mai e le Atua o lou faaola, ua maua e au lou faaola o Iesu, ua maua e au lou faaolataga mai ia Iesu, ona o lou Atua sa amatamata mai. E le faapea la, tulou, a, e le faapea la, na ou fanau mai ni matua ona ou sau loa laia ua ou maua le manuia, ona matua faagalo lava lea o au e au o lou tamā ma lou tinā na ou tupu mai ai, ma ou fanau mai ai, ma la tausi, ma ou loa ai ola, ma ou loa ai savali, loa ai tu, loa nofo, loa tautala i le la tausiga. E le mafai ona ou sau loa aoao atu, faapea, e sese lou tamā, e sese lou tinā, e sese le, a, e sese lou tupuaga. E le, e le o toe aoga lou tamā, e le o toe aoga lou tinā, e le o toe aoga lou tupuaga ma lou nuu ma mea. Leai. Leai. E le maua, e i ai le upu a le atunuu faapea, Samoa ma le sila maimoa mai, e i ai le upu a le atunuu faapea, e le maua loa ula futifuti. E le ai loa a ulu tuanai taisi. Leai, e tatau ona tatou, whatever we, or whenever we teach the Bible or preach the Bible, we have to honor the Bible. We have to honor the Word of God. We have to honor God. Honor God. E le keikei oso mai Iesu. E le keikei oso mai le tatou salvation. O le salvation from God. Ah. O le Atua, o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Le tolu tasi paia a le Atua. Po o le tafatolu o le Atua. E a, le aiga Atua e tasi. E le mafai la ona tatou o pea, ah, faafetai lava, e pei ona ou fai atu e le faaleaga e lenei foi auauna ma le, ma lenei polokalame, ae le faaleaga le mentality ma le mafaufau foi lele o isi tagata Samoa ua matua numera tasi ai Iesu, ae faagalogalo ai lea o le Atua ma plan a le Atua ma le, ma le amataga mai o mea. Leaga e oo foi lava pe a e faitau le Tusi Paia i le Tusi a le Faaaliga, leaga la e sau faalupega o Iesu fai mai o Ia o le amataga, o Ia o le gataaga. E le mafai ona faagalo le amataga. Samoa, o Ia o le muamua, o Ia o le mulimuli. O Ia o le Alefa, o Ia o le Omeka. And that is God. O le Atua nga i totonu o Iesu, o Iesu nga i totonu o le Atua. A o le mea lena na ou fia talanoa atu ai i lenei afiafi, o le nuu lea o Isaraelu, le mataupu lea e, e lua le nofoaiga tupu e 13, a o le fuaiupu pei e amata mai le faitau i le fuaiupu e 10, faaalu i lalo e tau i le fuaiupu e 22, tulou. O le nuu o lea e pei ona ou taumafai e faamatalatala atu, o le nuu na tofi e le Atua ma filifili e le Atua, o le Atua lo latou Atua, a o i latou o tagata o le Atua. And even the people chosen by God, the Israelites, e oo foi i tagata Isaraelu, ua tau foi latou. Tau foi latou. E feeseeseai foi latou. E misa foi latou. Leaga e le i faatoa amata mai ananafi po o le tausaga lea na tea po o le 2 tausaga, na amata mai lava i le amataga. Amata mai lava i le amataga. Leaga e oo foi i totonu o le aiga. Na fevaevaea'i foi lava totonu o le aiga o Iakopo i le feikai o uso Iosefa iā Iosefa. A ne manino lava na ave loa lea o se tama, taupulepule e fasioki, faatau atu le au mitiaga, o atu le au mitiaga faatau i o i Aikupito. Avatu foi lea i totonu o Aikupito, e ese foi le mea na fai ai e tagata, iu ane si tama i o. E misa, femisaai, fevaevaea'i, feitaga'i, a, e fetaua'i. E oo foi la i le nuu lea o Isaraelu, pe a e faitau i ai, o le taua lea, o le taua i le va o le tupu o Avia, ia ma le tagata lea e igoa ia Ieropoamo. O Ieropoamo, ia o le, o le tupu lea pei ona ou fai atu i vaiaso ua tuanai atu, o le tupu lea sa tupu i le 10 pito i luga, ona faaigoa lea o le 10 pito i luga ia Isaraelu. ae faaigoa ia le ituaiga e lua i le pito i lalo o Iuta ma Peniamina e faaigoa o Iuta, po o le au sa Iuta, pito i lalo. A, a o lea la ua oo mai i le tusi ia nofo, lua Nofoaiga Tupu, o le a talanoa mai i le upu Isaraelu, o la ua talanoa na o le 10 pito i luga, a ua vavae ia, ia, ia Iuta ma Peniamina i le pito i lalo, faaigoa ia o sa Iuta. Iuta, le uiga o le upu Iuta o le fai viiga, o la i ai le Atua i gā i le mea i ai viiga o le Atua. Pito i luga o Isaraelu, o la e i le uiga o le upu Isaraelu, ua faaigoa i gā o tatau ona i ai le Atua. Tatau ona i ai le Atua. Ae i ai la ia nai fuaiupu ia ou te fia faitauina atu, a, mo i tatou i lenei afiafi. Fuaiupu e 10. A o i matou nei o Ieova lo matou Atua ia, ua le tuua o ia e i matou, o faitaulaga foi, e o auauna ia a Ieova, o le fanauga a Arona ma sa Levi, e fai a latou galuega. A o i matou o Ieova o lo matou Atua, e le i tuua i matou le Atua lea. Tala lea lea na, le, le, na fai e le, i le taimi lea le fuaiupu lea e 10, a, ia fai mai o le taua a Avia ma Ieropoamo. Lea ua faamatala atu, ona fai mai, o outou le pito i luga, o outou ositaulaga ma tou taulaga na ua fai, ua fai i atua, gods. You do your sacrifice to gods, the small letter G. A o i matou la, o Ieova, lea e fai ia mo matou Atua. A o outou, 10 pito i luga, o ga e fai tou taulaga ma tou ositaulaga ma fai tou faigataulaga, o ga ua sese le mea na outou faia. Ae vaai outou, ua avatu ia te outou le uiga, o le uiga o le upu Isaraelu, na ua faatumauina i luga ia te outou, ina ia outou iloa atili, e tatau ona i ai le Atua ia te outou. You have to have God within you. You have to have God with you. A o le mea na ua outou faia, ua outou le amanaia le Atua, ua outou le amanaia le uiga o le upu Epelu, o le uiga o le upu Isaraelu. Ua matuai ū a outou tua i le Atua. Ngā la e sao le practice na e fai, but ua sese le mea e fai agai i ai. You are still doing the right practices, the sacrifice, but you are doing it to the wrong God. You're doing it to gods. Nei sau i le upu ngā ua outou faia taulaga i ni atua. Faapena le soifuaga lea tatou te i ai, e mafai ona sao mea e fai, a ua sese le mea e fai i ai. Excuse me. E mafai ona sao, e mafai ona sao le alu i le lotu. A, e mafai ona sao le faiga o le mea lea, ae sese le mea lea e ave agai i ai. Mea lea lau tupu. Ae fai mai loa lea o le fuaiupu e 10, a o i matou, lalo o le pito i lalo o Iuta, Peniamina, a o i matou, o lea lava e Atua Ieova ia te i matou. But us, Jehovah is still our God. Why? Because that is the meaning of the word Israel. O Ieova o le matou Atua lava o ia, a, o lea lava e fai ai taulaga a le fanauga a Arona, ia o le au sa Levi, o galuega uma. Fuaiupu 11. Ua latou susunuina taulaga mu iā Ieova i lea taeao ma lea taeao, i lea afiafi ma lea afiafi, ma mea manogi lelei, ma le areto e laulauina i luma i luga o le laulau auro lelei, ma le tuuga lamepa auro ma ona lamepa e mumu ai i lea afiafi ma lea afiafi, auā ua tausia e i matou le sauniga a Ieova lo matou Atua, a ua tuua o ia e outou. Lea e fai lava mea uma o le taulaga, taeao, o le taulaga afiafi, faamu, faamu le mea magogi, o le aulo lelei, tuu i luga le tuuga lamepa, kuku le lamepa, ma tuu i luga le tuuga lamepa, ma fai le taulaga, ma fai mea uma lava i lo matou Atua. A o outou, ua outou tuua le Atua. Ua outou tuua le Atua. Lea ua talanoa atu le pito i lalo i le pito i luga. Ona e fai si toatele le 10 la i pito i luga, ua toatele foi ua faapena ona le amanaia ai le mea e tatau ona fai. Pei ua faalagolago le 10 le pito i luga le latou toatele. Pei ua fai ai mea uma lava. E la e fai e foliga mai e manaia, e foliga mai e lelei, e foliga mai e e 100% pe 115% pe 150%, a o le mea la e fai atu i luma atu i o, e le o le a lapoa atua lapoa, o le a laitiiti o atua laiti. E le i ai le mea le, le ua sese le mea le fai ai, but pei ona ou fai atu, o le practice la e sao le mea le, le fai i luma, ae sese le mea lea ua agai agai i ai. A le faatonu, e le se tala au, o le tala a le pito i lalo i uta i le pito i luga lea. Lea, lea ua mafua, lea na ua amata ona sese le pito i luga a. Sese le pito i luga ona pei ua toatele tele. A o lalo le pito i lalo, lea la ua amata fai mai, a o i matou lea e fai lava le mea masani, fai taulaga, fai mea uma lava, taeao afiafi, lea e fai ia Ieova lo tatou Atua, po o Ieova le Atua, a o outou, ua outou tuua le Atua. Faaipuga 11, fai vaega mulimuli lava, a, mai, a, auā ua tausia e i matou le sauniga a Ieova lo matou Atua, a ua outou tuua o ia, o, a ua tuua o ia e outou, o ia lena o le Atua. A o i matou o lea e fai lava a matou taulaga iā Ieova lo matou Atua. We still do the same thing to Jehovah our God. But you, you left your God. Ua outou tuua lo outou Atua. Mai loa lea i fuaiupu e 12. Faauta foi o ia, o ia te i matou o le Atua e fai ma alii sili, o ona faitaulaga foi ma foi ma pū leo taalili, e ili le leo faatetetete ia te outou. Le fanauga a Isaraelu e, aua tou te tau ma Ieova le Atua o outou tamā, auā e lē manuia ai outou. Fai mai loa lea o le fuaiupu lea 12, a, faauta foi o ia te i matou o le Atua e fai ma alii sili. O ona faitaulaga foi ma pū leo taalili e ili i le leo faatetetete ia te outou. Fai mai lona ia, o le fanauga a Isaraelu e, aua tou te tau ma Ieova le Atua, leaga e le manuia ai outou. Ae e le i ai se taua na fai e, e le pito i luga, le 10 pito i luga, po o Isaraelu le pito i luga, e leai se taua na latou faia ma le Atua. Ha, e leai se taua. Leaga e faitau e i e leai se taua. A lea ua tusi atu le pito i lalo, aua tou te tau ma le Atua, leaga e le manuia. Meaning, Israel, the 10 tribes, the northern tribe of Israel, or the northern kingdom of Israel, do not go against God. Aua kou te tau ma le Atua. Aua kou te kekeʻe ma i le Atua. Leaga e le manuia ai oukou. E le manuia ai oukou. Whenever you go against God, you will never have God's blessing. You will never receive God's love. Nga o le ika o le Atua ma le toasā o le Atua, mea e faafesagai ma le tagata e fia kau ma le Atua. A o i, e le i, le i faapea foi ngana ngao mai whākaritari e kau se kaua ma le Atua. Nei, o le kaua lea na fai i, o le kaua o mafaufauga. Kaua o mafaufauga. A, ui ou fai atu o le kaua o mafaufauga. Leaga o i lea e control mai ai tagata. Leaga lea ua, ua amata na o, a lea na ou faamatala atu ai i le isi aso, ua o fegofoai i tagata ia o nuu ese. Tagata ia na laveai foi ma, ma faasao Isaraelu. E le i aveesea ma tafia ese i latou. Na fai mai e nofo e fai ma latou auauna, a ua toe faavaga la ma toe fegofoai, ia ma o atu ai ia, e malolosi atu la ia, ia tama ia tua o tama la i le talitonuga o tagata Isaraelu. Leaga e le malolosi tama ia tua, I can't say this, e malolosi tama ia tua i le Atua lea. Leai, e malolosi atu ia tama ia tua ia leaga o spirits mea, i le talitonuga po o agaga o tagata Isaraelu ia e ua fegofoai ma tagata o nuu ese. Lona uiga la, a e le o, o le mea lea ua tupu nei, o le taua lea, o le taua faalemafaufauga pei ona ou fai atu, po o le taua o le faaleagaga, taua faaleagaga. Lea la ua o atu, ua leai se Atua. Ua leai se Atua. Samoa ma le sila mai moa mai ma le faafofoga mai, a tatou faia mea a i ai le Atua, e manuia. Ae a tatou faia mea ae leai se Atua, e pei e manaia mai lava foi gane, e manaia mai i luma o tagata, manaia i sina vaitaimi, a o le le manuia lea, o le le last, it's not last. A leai le Atua, e faia uma lava mea uma pei ona ou fai atu, e mafai ona taua ai le suafa o le Atua. E le fai lava matou taulaga, fai lava matou, lea e osi mai matou povi, mai matou fai taulaga, a ua ese le mea lea e fai nei ai. E le umi la, lea, leaga lea e fai, ua leai se Atua. Tusa o le keke'e lava i le Atua, o le faasagatau lava i le Atua. A, ona o le fai o mea, taua ai le suafa o le Atua, taua ai mea fai mai o mea na fai mai ai le Atua, ae ua leai se Atua. Lea na e sau ai i le Tala Tusi Paia. Sau lea i le fuaiupu e 13. A ua fai atu Ieropoamo ia siosio le au e tanu i o latou tua. Sa i ai foi i latou i luma o Iuta, sa i o latou tua foi le au ua tanu, fuaiupu 14, ona tepa lea i tua o Iuta faauta foi, sa i ai au i o latou luma ma o latou tua. Ona alalaga atu lea o i latou iā Ieova, ma ua ili pū e le aufaitaulaga. Fai mai lea o le fuaiupu e 15, ona solovi lea o tagata o Iuta, ua solovi tagata o Iuta, ona fasia lea e le Atua o Ieropoamo ma Isaraelu uma i luma o Avia ma Iuta. Fuaiupu 16, ona sosola lea o le fanauga a Isaraelu i luma o Iuta, ua tuuina mai foi i latou e le Atua i o latou lima. Ia, lea ua faitau atu fuaiupu lea, 13, 14, 15. Mea la ua tupu i faasolosolo atu le tatou faugagana o le Malo o Isaraelu, mea la lea ua tupu, e fai atu le fautuaga a Avia ma le pito i lalo iā Ieropoamo ma le 10 pito i luga, le kaikai amanaia. Faugagana o le Malo o Isaraelu, a leai le Atua ma le tagata, sese le mea ua fai e le tagata, sese le mea e ave i ai mea e tatau ona ave i le Atua, ua mafua mai pei ona ou fai atu, ua sese le taua la e tau i totonu o le mafaufau ma totonu o le agaga o le tagata. E so o se tagata la e sese le mea e alu i ai lona mafaufau, ua mafua mai ua sese le mea ua ave i ai le faamuamua, ua leai se Atua, ua le faamuamua le Atua. O le tagata lena, matua ona le taliaga se fautuaga lelei. Oi e leai, oi e leai, oi e leai. Nei, kaku, fai mai lona ia, Ieropoamo, siosio le aukau la, siosio. Siosio le aukau a Iuta ma Avia ma. A, siosio. A, o luma, ma tatagu i tua. Siosio. Vaai la le tala a le Tusi Paia, e le sau tala, lea ua tau faitau, tau fai sau taimi tau faitau, 13, 14, 15 lea ua tau faitau atu. Vaai la le tala a le Tusi Paia, na iloa lelei ia Iuta. Na iloa lelei ia e Avia ma le autau a Sa Iuta. Leaga le pei lea i ai le fuaiupu lea i luma atu. Na omai le autau a Sa Iuta e 400,000. Ae tago le tamaloa Ieropoamo, tapo lana autau i luga. 800,000. Ae omai le 400,000 e toalaiti ma le 800,000, loa lelei ia le toalaiti le toatele. They can see it. Clearly they can see it. Kalaga le Tusi Paia. Na iloa lelei ai Iuta. Ah, vaavaai la i ai le matautia o le toalaiti. Ae, ae faalagolago le toatele i le toatele ma le tala a le latou tama lea o Ieropoamo. Faalagolago i ai. Aisea? Ua faalagolago le tagata i le tagata ona ua paō mai ua leai se Atua. Ae, ae lilo i manatu o tagata ia. Ae vaai lea i le turn a ia Avia ma le au Sa Iuta na turn ai. They saw it and they worship God. They call upon the Lord. Na, they shouted to God. Na lakou alalaga i le Atua ma ili pū. Aisea? A foi leaga la i ai le Atua. La i ai le Atua. A i ai la le Atua i le tagata Samoa ma le silasila mai i le faugagana o le Malo o Isaraelu, tagata Isaraelu e tau faamatala atua. A i ai la le Atua, aua o le, o le, o le symbolic lena o le mea lea, pito i lalo, o la e i ai le Atua. A i ai la le Atua i le tagata, e te pei o le ao keakea lau vaai i mea e tutupu i le olaga. Pei o le magigo o le la i le aoauli, ia ma sulu ia e susulu mai i ou maka, ia le magigo o le vaai a le tagata lea e i ai le Atua. Penā le nuu lea. Na latou lua lelei ia. E, tou te fiu e tatagu outou. Matou te iloa lelei ia, kou mea na e fai e faatatagu. We can see it. No matter how hard you try to hide things, we can see it. Why? Because na fesoasoani mai le Atua i le nuu lea, ma le pito nuu lea. Na fesoasoani mai ai le Atua. Vaai lea i ai. A vaavaai lava o tagata i uta, e le i faapea foi na faamaualuluga le latou vaai. Aia. They keep on going to God. They keep on worshiping God. They blow the shofar and they call upon the name of the Lord and they were saved. Why? Because they always invited God. They always allowed God. They loved in the presence of God, to be in the presence of the Almighty. They call upon the name of the Lord. Ah, hallelujah. Faataga e lakou le Atua. Valaau, ili pu, ili sofa, ili, alalaga i le Atua, alalaga i le Atua. Aisea, na iloa lelei e latou, se le tala a le Atua na fai ia Mose, fai atu o le nuu o le aso. Ae mai, mai loa le faaiuga o le mauga lea i Soto, fai mai, o le a tau Ieova mo i latou, ae faalologo i latou. They just want to listen. But God will fight for them. A lea, lea lava i ai le Atua i ngai tamai tagata ia. A na o le 400,000, ae tapo mai luga le toatele, a la lava e faatuatua ma faamoemoe i le Alii. E tau lava le Atua. Fai mai loa lea o le fuaiupu lea na tatou faitauga, tau loa le Atua le taua. Tau loa e le Atua le taua. Na ona tau faasolomuli mai lava e le Atua, tuu atu loa e le Atua i ai, aua o lea na ou faamatala foi i le isi tausaga pe o le tausaga tea po o ona tua atu, tuu atu loa i ai e le Atua ia, ia, ia tagata ia o le pito i luga i le, i le autau Avia ma, ma le au Sa Iuta, fafasi loa, fafasi loa. Lea e fai mai ai le fuaiupu le e 15. Ona solovi lea o tagata o Iuta, ua solovi tagata o Iuta, ona fasia lea e le Atua o Ieropoamo ma Isaraelu uma i luma o Avia ma Iuta. Isaraelu uma lea o piko i luga le fai atu ai. Fasia lea e le Atua o Ieropoamo ma Isaraelu uma i luma o Avia ma Iuta. O Avia o le kupu piko i lalo. O Avia o lona tama e igoa ia Solomona. Oh, sorry, sorry. O Avia o lona tama o Reopoamo, Reopoamo o lona tama o Solomona, Solomona o lona tama Kavika, o Kavika o lona akalii Solomona, Solomona o lona akalii Reopoamo, Reopoamo o lona akalii Avia. Avia la lea ua tupu piko i lalo, leaga o le tupu lea, o lea e faaauau ai le, le, le fetalaiga a le Atua na faia ia Tavita, e faavavau lau nofoaiga, e faavavau sau ia, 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 ia Solomona, e faavavau sau ia Reopoamo, e faavavau, e faavavau le nofoaiga lea. Lona uiga, o le nofoaiga lea, o le, o le isi uiga o le, o le saunoaga a le Atua, e faavavau lou nofoaiga o ke i ai. A o isi nofoaiga uma, a, po o le a ma le a le umi o taimi, po o le a le sau, ga, sau, alu, sau, po o le a ma le a, po, po o le a foi ia, o ke le i ai, ae faavavau lava lea. Yeah. A lea, lea e faamaonia le Tusi Paia, le Tusi Paia. Fai mai, ona kau lea e le Atua o le taua, ona fasia lea e le Atua o Ieropoama ma Isaraelu uma i luma o Avia ma Iuta. Vai vai le. Sau loa ma le fuaiupu 16, ona sosola lea o le fanauga a Isaraelu i luma o Iuta, ua tuuina mai foi i latou e le Atua i o latou lima. Ah, e le i ai ma se isi na fai atu e malagalaga i luga. E ikeike ia le malagalaga ane i luga ona o faiga a le Atua. Malagalaga ane ai i luga, maua loa. Ia ua la, ua la, ua la. Na kakagu a le alii ia le mo ke iloa atua. Faapea o ko e le faailoa e le Atua. Ah, kuku loa i luga sosola loa. Ia maua loa. Ting, ting. Taitasi lava ma tau ai, tu ai le tao, tu ai, a, ting, ting. Aisea? Leaga foi e faalagolago fua i le tagata. Ae sau loa le Atua faailoa e le Atua. Ke iloa e Samoa ma le sila maimoa mai, o le faugana o le Malo o Isaraelu, so o se mea kakagu a, a, a. So o se mea kakagu a, po o le a ma le a le tatanu a, o le a le mea e lilo e faaalia, o le a le mea e natia e aliali mai, uia. So o se mea, po o le tatanu, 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 pe fia aso, fia vaiaso, fia masina, fia tausaga e tatanu ai, e i ai lava le taimi a le Atua e faaalia ai. A le aualii ia, kakagu le aualii ia i tua, ae sau lava le Atua, ia faagaioi e le Atua, ia te i au toe nonofo ane i luga, a o le a ta momole sole le kakagu, fai mai ua kakagu faatasi, ua lagu faatasi ma, ma lagu o le vao, ma lagu o le mea, o le egaega o lau o laau, a fai mai se o le a ta mole se i nei mea e kakagu ika ika, aliali ane loa i luga, na ona aliali ane lava i luga, ia tu ai loa ma le ta o le patua, tulou. A, lea, sau ai i. Sau loa lea le fuaiupu e 17, fai mai ua fasia foi i latou e Avia ma lona nuu ua tele lava le fasi, e 500 o afe o tagata filifilia o Isaraelu na fasiotia. 500 o afe. Ae vaai e. Pā, faaumakia a koe Avia ma lona nuu o Saiuta, mafua mai sea, tulou, ona o lo o i ai le Atua. Ona faatoilaloina ai lea o le fanauga a Isaraelu i ia ona pō, ma ua manumalo le fanauga a Iuta, auā na latou faalagolago iā Ieova le Atua o latou tamā. Ua tuliloaina Ieropoamo e Avia, ua faoa foi o Aai sa iā te ia o Peteli ma ona faoa aai, ma Iesana ma ona faoa aai, ma ma Eferona ma ona faoa aai. Ua le toe maua se malosi e Ieropoamo i, i ona pō Avia, ua taia o ia e Ieova, ona oti ai lea o ia. Ua manumalo Avia iā Ieropoamo, ua sola Ieropoamo, ona fasiotia Ieropoamo, mafua mai e se a, ua fasiotia tagata e toatele o le autau, fasiotia ma le latou taitai o Ieropoamo, ua faatoilaloina aisea? A ua leai se malosi, ona ua leai se Atua. Leai se malosi, ua leai se Malo, Ua leai se autau, leai se taitai, aisea, ua leai se Atua. Pau gagana o le Malo o Isaraelu, pei ona ou fai atu, e oo foi i tagata o tagata Isaraelu lava, o tagata filifilia a le Atua, a lea, faatoa uma nei lava ona ou faamatalatala atu, lea ua ova ma le afa itula ou faamatalatala atua ia le taua lea, a, lea e fai mai loa lea, o le, o le fuaiupu lena, a, Ua le toe maua se malosi e Ieropoamo i ona, i ona pō o Avia, ua taia ʻo ia e Ieova, ona oti ai lea o ia. Fuaiupu e 21. A ua tupu le malosi o Avia, ua fai ni nā vā e toasefulu ma le toafa, ma ua fānaua ona atalii e toalua sefulu ma le toalua ma ona afafine e toasefulu ma le ono, a ua tupu le malosi o Avia. Ua fai ana ava e 14, o ona atalii e toalua 12, ma ona afafine e toa-16. Pei a a faaopoopo atu, toa 38 le fanau. Aisea? Ua tupu le malosi. Tupu le malosi. Faauma lea o le ta polokalame i lenei afiafi. Faugagana o le Malo o Isaraelu, e oo foi ai i tagata Isaraelu, e fevatau e fevatau e feitagaʻi a, femisaʻi a, a lea. A o le tagata la e manumalo, o le tagata e tupu lona malosi, tagata e lelei lana vaai, o le tagata e lelei foi lana faalogo, o le tagata e toaga e, e tatalo ma vavaʻau ma, ma tapuaʻi ma faitaulaga i le Atua, o le tagata foi na e au i ai le Atua. A o le, o le tagata po o le itutaua i totonu lava o tagata o le Atua, e au ai le Atua, o le itutaua manumalo na Samoa. A o tagata ia o le lio lea, e le ni tagata o nuu ese, o tagata o le nuu lava o le Atua, o tagata Isaraelu, ua leai se Atua, ua leai ma se manumalo, leai se malosi, leai ma se mea e kasi ia. Ke iloa oe le malosi o le tagata ua leai se Atua, e laku gata mai i lou alofilima lea. E gata mai i le. Po o le a le matua maoaʻe o le pisapisaō o le tagata. Tagata o le Atua ma fai uma, pei ona ou fai atu, na fai uma mea uma o le kau la e fai i le Atua. Ma tau ai le suafa o le Atua. Ae alu atu fai mai, se aua tou te kau ma le Atua. Aua tou te elu, aua. Ia soona fai lava se isi mea ma, ae aua. Aua e, leaga po o le a ma le a, e le manuia. E le manuia. Leaga e laku gata mai i le. Ia vai lea i ai, na ona uma le malosi i Ieropoamo, a uma le malosi na faalagolago ai, uma le atamai, uma le poto, uma le iloa. A, aisea? Leaga ua leai se Atua Samoa. Ae alu atu a Avia ma le nuu toaitiiti na le toalua a ituaiga alu atu a pasi a pasi a tua manumalo na tua a maua le malosi. Aisea? Leaga leai le Atua. A i ai la le Atua, e le, e le faalagolagoa i se toatele po o se toalaiti foi. A na toalaiti foi lava ae leai se Atua, e leai se manumalo. Leai se manumalo. Leaga e le fua le manumalo i le toalaiti po o le toatele. E fua le manumalo i le mea e au ai le Atua. Leaga i le tala a le Tusi Paia fai mai, a au tatou ma le Atua, o ai se faasagatau mai? Ah, no one. No one can go against us. If God is in our side, who can go against us? Leai se isi. Samoa, o le faugagana o le Malo o Isaraelu, e i ai le tala faapea, Aua te popole, e oo ai i le nuu o le Atua, tagata filifilia a le Atua, a, e misa foi, e tau foi, ae vaai, po o ai tonu e au i le Atua, o ai foi e au ai le Atua. Leaga o le tagata e au ai le Atua ma au i le Atua, na te maua le manumalo, na te maua foi le malosi e faaauau ai pea lona tofiga ma lona valaauina. Faugagana o le Malo o Isaraelu, tatou tuu mea uma i le Atua, leaga o Ia o le Atua o le pule aoao i mea uma. Faafetai Tama viia oe faavavau. O le a le matou feeseeseai o i matou foi o le fanau a oe, a o le tagata lava e te au i ai ma le tagata lava e au atu ia te oe, tagata manumalo lena, o le tagata foi lena ke maua pea le malosi. Auā oe le Atua, ma au polokalame ma fuafuaga uma lava. Faamanuia ou tagata, manuia si o matou atunuu pele o Samoa, aemaise o Isaraelu ma lenei atunuu ma atunuu uma, manuia o matou aiga, Ekalesia, o Aoga Tusi Paia, o uo ma e pele, faamanuia o auauna uma lava. Talo au nei mavae lau faamanuiaga, so o se alaleo o lo o talai ai le feau o le Malo, o le feau o le Talalelei a Iesu. Faamanuia Pastor Mike ma Sarah, nofo alo aemaise foi o le ministry. Manuia lau auauna ia Fereti Matise ma le Ekalesia. Manuia o matou matua taitai uma lava le Alii e, ia faamanuia o matou aiga. Manuia le alaleo nei le Alii e, le a se manaoga aua ne i tuulafoaiina e lau afio le Atua faamolemole. Faamanuia lau afio le Alii e, i ou tagata na mai moa mai aemaise nisi o le a mai moe se taimi, ia alofagia e lau afio. Faamagalo so matou sese, tausi mai oe le Alii e, i mea o totoe o lenei afiafi, ia ia te oe le viiga e faavavau Iesu lelei. Amene ma amene. Le a sou manaoga, au pea ma le Atua, e te maua ai le manumalo, ma e maua ai le malosi. Faamanuia tele atu le Atua, tusa ai ma fuafuaga ma polokalame, talafeagai ma le finagalo o le Atua, ona tatou toe fetepaai lea i le vaiaso fou. Afai e leai, toe tatou feiloai i se taimi e saunia e le Atua mo i tatou. Faafetai tele mo lou taimi, faamanuia tele atu le Atua ia te oe. We love you so much. God bless you all. Shalom, shalom.